Jadi, kalau ado urang manyakiti awak, maafkan sajo. Baa caronyo, Pak Ustaz? Kalau ado urang manyakiti awak, undang pulang makan. Buek gulai bawang. Iya kan? Tanak nasi bareh Solok nan sokan anak daro tu. Tu goreng baluik, buek randang ati. Ya. Diundangnyo pulang urang nan manyakiti awak tu. Ada orang yang melakukan itu? Ada. Ibu Zulaikha di zaman Nabi Yusuf. Orang yang menggunjing dia, orang yang membuli dia, orang yang menyakiti dia, diundang pulang, diagiah makan. Ada petunjuk Al-Quran untuk itu? Ada. "Wa yadra'una bil hasanatis sayyi'ah." Balaslah kejahatan orang dengan kebaikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حمدا ناعمين، حمدا شاكرين، حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وسلم، لا نبي بعده. Ambo doakan bapak-bapak dan ibu-ibu nan datang malam kini dapek pahalo sabanyak titiak ujan. Nasihat ambo ka anak ambo Pak Jorong, paneh, ujan, suko ndak suko tu Allah nan mandatangan. Jan dikatokan a nan datang tu ndak bersahabat. Badoso awak. Semuanya itu kehendak Allah. Ya kan? Apa saja didatangkan Allah, alhamdulillah. Maha sawit, alhamdulillah. Murah sawit, alhamdulillah. Dilarian urang bini, alhamdulillah juo. Kalau dilarian urang bini awak, kesempatan manuka bini. Ya kan? Jadi, apa saja yang datang, kita ndak boleh mengupat kepada Allah. Malah bapak ibu yang datang malam kini diberi pahala yang besar oleh Allah. Nah, walaupun bapak ibu lah mandanga wirid ambo ko dalam YouTube, a bedanyo mandanga di YouTube? Kita yang datang malam ini, semenjak bapak ibu tadi berangkat dari rumah sampai di sini, kemudian mendengarkan pengajian, beko pulang lo baliak, tibo di rumah, baru berhenti malaikat mendoakan. Coba bayangkan, ibu yang berangkat sebelum maghrib tadi, nanti siap kita ngaji ni pukul 9 atau 9.30, ya kan? Tibo lo ibu di rumah, bara jam tu. Baru baranti malaikat mandoakan. Ada orang bertanya, "Lai ndak panek malaikat mandoakan berjam-jam?" Yang mengatakan panek, latiah, ya kan? Itu manusia. Kenapa? Manusia itu punya nafsu. Ya kan? Ada nafsu tidur, ada nafsu makan, ada nafsu bersuami, ada nafsu beristri, ada nafsu beristirahat. Jadi, malaikat ndak punya nafsu, maka dia tidak ada merasa lelah, dia tidak merasa ponek, dan tidak ada keluhan-keluhan. Jadi, apa doa malaikat kepada kita yang datang ke musala Babul Khairat malam ini? Di Nagari Salak, Kecamatan Salak, Kabupaten Dharmasraya. Nah. Apa doa malaikat kepada kita yang datang malam kini? Pertama, ampunkan dosa jamaah yang datang itu, ya Allah. Pertama itu. Aminkanlah, jan diam sajo. Amin. Yang kedua, orang yang duduk di majelis ilmu itu, ya Allah, permudahlah untuknya jalan ke surga. Dan nanti setelah dia meninggal, ya Allah, mudahkan hisabnya. Allahumma hasibni hisaban yasira. Ya Allah, hisablah saya dengan hisab yang mudah. Kemudian yang ketiga, masukkanlah semuanya ke dalam surga. Ah, kalau Bapak Ibu mandanga ceramah ambo di YouTube, ndak ado malaikat mandoa itu doh. Ah, inilah kelebihannya mendatangi rumah ibadah ini. Yang kedua, nama rumah ibadahnya Babul Khairat. Pintu-pintu kebaikan. Ya kan? Pintu segala kebaikan. Itu artinya. Ya kan? Ah, jadi bisuak ko karano musala awak ko Babul Khairat, sudah lo tiangnyo ko lai. Ya kan? Nah. Jan namonyo se itu tu dipadia se. Ya kan? Nah. Ingin ndak kita mendapatkan doa malaikat tadi? Ingin. Maka bersama-samalah kita berniat bagaimana rumah ibadah kita ini semakin indah. Nan ambo hormati, Bapak Kapalo Jorong, Bapak Wali Nagari, Bapak Camat, Bapak Kamtibmas, kalau ado diundang, kemudian bapak-bapak dan ibu-ibu, pemuka masyarakat, imam khatib, bila maulana, alim ulama, cadiak pandai, nan didahulukan salangkah, nan ditinggikan sarantiang. Bundo kanduang, wirid majelis taklim, wirid Yasin, kapalo julo-julo, dan seluruh ibu-ibu lah yang datang. Ya kan? Mudah-mudahan sehat wal afiat. Ambo caliak di spanduk, kito masih memperingati Maulid. Maulid tu Rabiul Awal. Nan kaduo lah abih lo Rabiul Akhir. Kini ari lah Jumadil Awal. Dan kemudian Nabi Muhammad tu lahia 12 Rabiul Awal. Kito peringati tanggal 2 Jumadil Awal. Muhammad nan ma nan kito peringati? Itu jawabnyo dulu. Kalau Muhammad Rasulullah bin Abdullah, ibunyo Aisyah, kampuangnyo di Makkah, tu lahianyo 12 Rabiul Awal. Ya kan? A baa jawabnyo di kami, Pak Ustaz? Di Minangkabau ko, Pak, sampai bulan Rajab tu masih maulid urang. Ha, tu mangko di Pariaman, namo bulan di bulan Arab ko, nyo pindahan se ka namo bahaso nagarinyo. Muaram, Sapa, Mauluik, Adiak Mauluik, Adiak e. Atau di urang Piaman, Pak? Muaram, Sapa, Mauluik, Adiak Mauluik, Adiak e. Kemudian Asam Bareh. Ya kan? Atau Sarang Bareh. Ah, itu kesemuanya adalah bulan Maulid. Maulid tu, ah, partamo tadi lah jalan ciek. Ah, ibu mambaco Al-Quran. Ya kan? Nan kaduo, maulid tu baceramah, mauraikan baa Nabi Muhammad. Ndak maulang tahunan baliau doh, Pak. Mambaco sejarah. Nan katigo, kaum muslimin, lah ado di adapan apak-apak, atu mahaluik. Iya kan? Ah, bukalah kotak tu. Tali kaia panjang sambilan, urang mamapeh ateh pelang, kanailah anak lumbo-lumbo, ambiak aia basuahlah tangan, makanlah kue nan taidang, jan dipaserakan saroknyo. Itu saja pesan Pak Pengurus. Jadi, alhamdulillah, para panitia, sabalun ambo sudah mulai mangaji, itulah diagiahkan ka ibu-ibu, bapak-bapak kue. Dan dicek dek protokol tadi, alah dapek snack, keceknyo. Iyo alah sadonyo. Ah, makanlah. Ya kan? Supayo urang nan mambuek, urang nan mangaluan pitih untuak pambali kue ko, sadonyo kito diberi pahala oleh Allah. Pak Ustaz, baa? Ambo sudah mangaji biko, ndak bisa mangaji sambia makan. Kalau Apak bisa, Apak mandanga sajo. Ha. Sudah makan biko bae basanda lansuang lalok. Ha, itu. Karano awak urang Minang ko pandai manyambia. Sambia badiang nasi masak, sambia bakayuah biduak ilia, sambia manuai bilalang dapek, sambia mandanga kaji mato lah lalok, kaji dapek, kantuak lapeh. Ya kan? Nah, alah mamakan kue tu. Kito mulai sejarah Nabi ko dari baliau ka lahia. Tapi ambo batanyo ka apak-apak, ibu-ibu lo. Kita ini kan masing-masing diberi nama oleh orang tua kita. Nah, yang saya tanyakan, bapak ibu nan datang kini ko, diagiah namo di urang gaek kutiko lah lahia atau sabalun lahia? Setelah lahir kan? Ah, baru ado awak diagiah namo. Tapi Nabi Muhammad sudah ada namanya sebelum dia lahir. Iya kan? Nah, kapan itu? Nah, Nabi Adam menikah dengan Siti Hawa. Siapa yang menikahkan? Allah. Karena Siti Hawa ndak ada bapak. Apa? Siapa saksinya? Saksinya malaikat. Apa maharnya? Maharnya syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Alah ado Muhammadar Rasulullah tu kutiko tu? Alun. Ah, itu istimewanyo Nabi, Pak. Maka Nabi, nama Nabi tu taruih ditransfer dek Allah sampai ka kakek beliau Abdul Muttalib. Ketika Nabi itu lahir, ditanya orang, "Pak Abdul Muttalib, sia namo cucu?" Lansuang Abdul Muttalib tu tibo se lidahnyo, "Muhammad." Jadi dibisikkan oleh Allah terus, dikirim nama Nabi itu sampai ke kakeknya. Dan tidak ada orang bernama Muhammad sebelum beliau lahir. Kalau kini lah banyak Muhammad, Pak. Ado nan tak sumbayang, eh. Namo Muhammad Iqbal, tapi ndak salat. Ya kan? Namo Muhammad Ismail, tapi pajudi. Ya kan? Marusak-rusak namo sajo. Ya kan? Ah, itu ibu-ibu, bapak-bapak. Ya kan? Jadi yang diberi oleh orang tua nama Muhammad, manfaatkanlah nama itu sesuai dengan akhlak kita yang baik. Nah, kapan Nabi itu lahir? Di dalam sejarah, ndak ada tahun Hijriahnya, Pak. Karena tahun Hijriah belum disusun. Nabi itu lahir tahun gajah. Kemudian tahunnyo Masehinyo 571 Masehi. Tahun gajah. Nah. Jadi ndak ado hijrah, Pak. Hijrah tu disusun di zaman Khalifah Umar bin Khattab. Samaso Nabi alun ado, samaso Abu Bakar alun ado. Kenapa dinamakan tahun gajah? Karena ada namanya Raja Abrahah di Habsyah atau Habsyi. Ya kan? Kenapa Ka'bah ini banyak dikunjungi orang? Sehingga kalau kata orang sekarang, pendapatan negara itu banyak karena banyak pariwisata berkunjung. Lah dibuek lo Ka'bah dek Rajo Abrahah ko di Habsyah untuak panandiangi Ka'bah nan ado di Makkah. Ndak amuah urang datang ka sinan. Karena dia raja terkenal, raja gagah berani, mangkonyo baolah tantaranyo ka Makkah untuak maruntuahi Ka'bah. Ka'bah tu, Pak, baisi ameh. Alah disalamatkan isinyo tu dek Abdul Muttalib. Kemudian nyo mandoa dakek Ka'bah tu, "Ya Allah, sagalo isi Ka'bah lah ambo pindahan. Ka'bah ko Engkau nan punyo, ya Allah, rumah Engkau, Baitullah. Saya serahkan kepada Engkau untuk memeliharanya, karena akan diruntuh dek Abrahah." Alah masuak tantara Abrahah ko, Pak, mangendarai gajah. Caliak sajolah gajah, bara gadangnyo tu. Tapi ketika gajah ini tiba di perbatasan, perbatasan itu ada sampai sekarang, Pak. Perbatasan tanah haram. Ya kan? Tibo di perbatasan tanah haram tu, gajah ko ndak mau maju lai. Ya kan? Dialau jo dek Abrahah, dek tantaranyo. Ndak mau gajah ko. Babaliak gajah ko, Pak. Nyo bae duduak. Nyo baituang kakinyo nan di muko, duduaknyo. Kini nyo buek dek urang gajah duduak tu jadi lambang kain saruang. Iya kan? Cap gajah duduak. Itu asalnyo dulu. Iya kan? Kemudian tantara tu turun, gajah ko disuruah madok ka jalan ka pulang. Nyo lari sado, Pak. Tantara ko ingin jo maju, kan? "Wa arsala alaihim tairan ababil." Maka diutuslah oleh Allah burung ababil mambawa kerikil-kerikil api dari neraka, mambae tantara tadi, sehingga semuanya mati dengan tubuh yang membusuk, termasuk rajanya Abrahah. Di tahun itu Nabi lahia. Maka, kalau orang bertanya, "Pabilo Nabi itu lahia?" Tahun gajah, 571 Masehi. Ya kan? Setelah, kaum muslimin yang terhormat, beliau meninggal, maka di sini sudah ada tanggalnya 12 Rabiul Awal. Kalau lahia 2 Rabiul Awal ko, Pak, alun sapandapek ulama lai. Tapi awak kan ndak mancari tanggal lahia Nabi doh. Ingin maniru parangai Nabi. Apal na di awak tanggal lahia Nabi tu, Pak, tapi ndak ditiru parangai Nabi. Ndak ado gunonyo. Nabi lahia di Makkah, ayahnyo Abdullah, mandehnyo Siti Aminah, nan manyusukannyo Halimah, hijrahnyo ka Madinah. Kito apal itu siang malam, pi awak ndak salat. Lai sapayuang awak jo Nabi nanti? Indak. Ndak tahu na awak tahun lahia Nabi, lahia Nabi tu ndak ba. Yang perlu kita ketahui, bagaimana Nabi itu seorang yang berhasil, seorang yang dikasihi Allah. Bagaimana kita agar dikasihi Allah pula? Bapak Ibu, kalau kito maikuik Nabi, Pak, pasti masuak sarugo. Contohnyo, Nabi tu, Bapak Ibu, kutiko baumua 11 taun, dibawo dek pamannyo baraja manggaleh. Tibolah di negeri Syam. Di negeri Syam itu ada seorang pendeta namanya Buhaira. Ya kan? Nampaklah dinyo sakalompok urang pai manggaleh ko dilinduangi awan. Urangnyo balimo, indak kanai paneh, Pak. Dilindungi dek awan, ndak paralu pakai payuang. Apa kata Pendeta Buhaira? "Ya Allah, ada tanda-tanda kenabian di rombongan orang ini. Orangnya lima, ya Allah. Tolong tunjukkan kepada saya siapa yang calon nabi." Nyo tunjuakan dek Allah, Pak. Baa caro Allah manunjuakan, urang nan barampek ko manyuruah Nabi tingga sorang. "Muhammad, siko yo, unyian galeh awak. Apak ka pai mancari aia." Aia minum, Pak. Kalau kini lah ado, minum lah. Ndak mancari-cari lah tu. Lah nyo agiah dek si pangka. Ya kan? Jadi urang nan barampek ko pai, Nabi tingga. Indak nyo iriangan dek awan lah doh, Pak. Nan dilanduangi awan Nabi sorang se lai, karano nyo dak pai. Nampaklah di Pendeta Buhaira dari jauah. "Ya Allah, rupanya anak muda ini calon nabi. Ko nan ampek ko kapuyuak tabaliak se ko nyo." Iya kan? Coba Bapak bayangkan itu. Bajalan se awak samo jo Nabi, dapek awak kalinduangan awan nan malinduangi Nabi. Apalagi kalau kita menjalankan syariat Nabi. Pak, kalau sawit babuah, tajua, harus ndak dikaluaan infaknyo? Misalnyo ndak sampai sazakat doh. Haulnyo ndak sampai, bilangnyo ndak sampai. Ado caro lain, kato Nabi, infak atau sadakah. Nah, kalau ndak kito kaluaan itu, Pak, diambiak se dek awak hasil sawit tu, ndak ka lamo tu doh. Baa caronyo? Ndak nyo agiah babuah dek Allah. Daunnyo rimbun, rancak, subur, tapi buahnyo ndak ado. Iya kan? Jadi kaum muslimin, para jamaah, mengikuti Nabi bukan menghafal tanggal lahirnya. Nabi itu, bapak-bapak, para jamaah, kalau pakaro infak, yo mungkin ndak talok dek awak maniru baliau doh, Pak. Jaleh Nabi, Abu Bakar se ndak tatiru dek awak. Sahabat Nabi Abu Bakar tu, Pak, nyo kayo tu. 2/3 kekayaannyo tu untuak agamo, sapatigo untuak inyonyo. Kalau Abu Bakar nan kini, 2,5% se maleh nyo ngaluan. Ya kan? Tu Abu Bakar, belum Nabi. Ya kan? Jadi kita jangan mengatakan pengikut Muhammad, tapi parangai awak jauah panggang dari api. Ya kan? Nah. Makanya mengikuti Nabi itu, baca perangainya, akhlaknya, sifat-sifatnya, kita tiru. Ya kan? Kalau Nabi, ibu-ibu yang terhormat, para jamaah, kutiko ka maningga, ambo raso, Pak, kalau awak di nagari, ya, namonyo tadi ka? Koto Salak. Pasti maningga, ado maningga kabun sawit. Awak maningga tu, kabun sawit tingga. Nabi maningga, ado maningga kabun korma? Ndak, Pak. Baliau 2 jam lai ka maningga, "Ada juga uang engkau, Ayah," kato Fatimah. "Pagi tadi ado 3 dinar, tapi sudah subuah lah ambo infakan sadonyo." "Apa yang tinggal, Ayah?" Atau nan ado di kamar bauduak tu, ado timbo dari plastik mah, bara balinyo tu? Bara buah 10.000 tu? Ah, tigo buah lah dapek 10.000 pitih awak, lah dapek timbo tu tigo. Iya kan? Hanya itu yang ditinggalkan Nabi ketika beliau meninggal. Coba bayangkan itu, Pak. Jadi Nabi itu nanti, Pak, ndak ado nan ka dihisab di akhirat tu. Apak nan pakai kobun bahektar-hektar, indak apak sidakahan, indak apak infakan, apak bia jo musala ko ndak baloteng. Oto jo nan apak tuka. Ya kan? Dapek pitih tuka oto, musala madeko jo. Ya kan? Nah. Ini para jamaah kaum muslimin manyalahi Nabi awak namonyo. Ya kan? Nah. Malah bapak-bapak, kalau banyak rumah awak rancak dari rumah ibadah, itu berang Allah ka awak. Ambo caliak sambia lalu tadi, Pak. Banyak rumah urang rancak dari musala ko. Iya kan? Sambia lalu sajo ambo tu nyo di oto. Ah, yang akan datang ndak lagi. Karena apa? Sebenarnya menyiapkan musala ko ndak susah. Karena awak basamo-samo. Kalau urang buek rumah rancak tu, lai adonyo minta bantu ka awak, Pak? Indak. Agiahlah den infak yo. Den sudah rumah den ko, keramiknyo alun ado lai. Waang tolong balian semen je. Ndak ado. Ndak. Jadi, menyiapkan musala ko ndak sulik ko doh. Karano awak basamo. Cuma kutiko musala ko kaum muslimin alun sudah, ya kan? Ah, itu banyak awak nan maleh. Itu ndak siko sajo, Pak, di Padang, di ma sajo. Musajik kami dulu, Pak, ya kan? Babuek batingkek, ndak taurus nan kateh tu, lah itam tonggaknyo tu. Iko rumah tapanggang ka musajik, kecek urang. Ya kan? Ha, rupo itu untuak pandorong awak. Akhirnya, bapak-bapak kaum muslimin, dek basamo siap jo musajik tu. Sudah. Ya kan? Kita akan meniru Nabi seperti itu, ndak bisa, Pak. Ndak bisa, Pak. Awak manusia biaso. Tapi janganlah sampai kikir mengeluarkan harta untuk agama. Karena apa? Allah tu ndak kikir ka awak. Ambo caliak tadi, kabun sawit banyak sadang babuah. Bara oto nan mamuek sawit tadi basobok jalan tu? Labiah agak 10 buah, Pak. Nan saoto tu bara ton tu, Pak? Bara ton tu? Ado ndak nan 10 ton? Ha. Bara pitih tu? Iya kan? Ah, ini. Sedangkan dunia ini akan kita tinggalkan. Innad dunya darun balagh. Iya kan? Dunia itu tempat sementara. Wal akhiratu darun qarar. Dunia bukan tempat tinggal, tapi tempat meninggal. Ya kan? Dunia bukan tempat tinggal. Itu lupo awak, Pak. Ado urang lah rancak rumahnyo, Pak. Nyo runtuah baliak. Tingga mode je. Ha, iya kan? Lah lain lo mode pintu kini je. Ha, nyo runtuah lo baliak. Iya kan? Alun tauni rumah baru tu lai, awak mati. Balangkang sambalang kueh, awak lah jangkang urang tingga nan pueh. Ha, iya kan? Jadi kata Rasulullah, "Lau kana bani Adam wadiyani min zahabin." Sekiranya anak Adam ini dikasih lembah, yang lembah itu dua, semuanya tercipta dari emas. Labtagha salisan, dia akan cari yang ketiga. Dikasih tiga lembah emas, dia akan cari yang keempat. Dikasih empat, dia akan cari yang kelima. Iya kan? Ha. Habis waktu untuk mengumpulkan itu, lupa beribadah. Salat lalai. Iya kan? Puasa nggak ada. Kan? Harta terkumpul. Ndak usah mati, Pak. Urang nan lah banyak arato tu, Pak, kiro-kiro sudah tu nyo sakik. Kecek dokter, nyo sakik gulo, ndak buliah makan gulo. Dipareso sakali lai, kiro sakik liver, liver atau sakik apo namonyo, hepatitis, harus makan gulo. Iya kan? Dan harus makan talua. Kiro ado lo panyakik ciek lai, kolesterol tinggi, ndak buliah makan talua. Ado lo sakik ciek lai, darah tinggi, ndak buliah makan garam. Samba ko ndak bagaram lai lamak? Indak. Dipareso ciek lai, lah komplikasi. Sakik gulo, hepatitis, kolesterol, asam urat, asam lambuang. Ha. Kalau asam padeh, lamak. Tapi kalau asam lambuang jo asam urat, tengkak kaki, asam lambuang, sasak angok. Ah, urang nan banyak pitih tadi, Pak, sampai baubek ka Jerman, ka Malaka. Mangumpuan pitih, lalai baibadat. Badan lah sakik, bialah abih pitih sadonyo, asa badan sehat. Ah, begini cara berpikir manusia nan paliang banyak, Pak. Awak ndak manuduah sadonyo doh, tapi sebagian besar begitu. Habis waktu untuk beribadat karena mengumpulkan harta, tapi kalau badan lah sakik, bialah abih harato baliak, asa awak lai sehat. Cubo bayangan di ibu jo apak, pitih banyak, rumah rancak, piok ndak buliah makan dagiang, makan talua. Nan buliah kantang babuih sajo. Kalau di Padang, atu lah takantang iduik macam. Lah takantang. Karano kantang sajo buliah lai. Jadi, sifat Nabi yang pertama yang akan kita tiru agar kita sama masuk surga dengan beliau, pemurah. Ya kan? Di kalau kamari lo ambo sakali nanti lai, jan mode iko jo masalah ko. Sabab, satiok kito mangaji ko, Pak, ado parubahan andaknyo. Ka nan baiak. Kalau indak barubah awak, a gunonyo maadon kaji? Partamo, wakatu tasita. Ustad nan kamari ko dibiayai. Iya kan? Ha. Kalau ndak bisa manjapuik jo oto, dicaterkan oto sampai kini ko. Bara biayanyo? Wakatu abih. Iya kan? Kalau sakadar mancaliak ustad dikecek lucu, iya kan? Ustad tu sabananyo ndak ado malucu doh, Pak. Cuma kabatulan urang galak. Kan mangaji mah ndak malucu doh. Cubolah Pak simak jak tadi, ado malucu ambo? Indak, manyampaikan kaji. Iya kan? Kaum muslimin, urang awak mangatakan kikir. Iya kan? Urang Minang mangatokan kikie. Urang Indonesia mangatakan kikir. Urang Minang kikie. A nan kikie tu lai tahu, Pak? Ado basi bulek sapanjang ko. Iya kan? Urang lain nyo gosoh sampai licin, nan inyo jan usak. Atu kikie tu. Iya kan? Kalau masuak, amuahnyo, mangalua ndak amuah. Atu mode tu kikia tu. Bahasa Indonesianya pelit. Iya kan? Tapi ada orang yang paling pelit, kata Nabi lagi. Siapa? Orang yang dibaca nama Nabi, tapi nyo ndak amuah basalawat. Urang tadanga dinyo mambaco namo Nabi Muhammad, tapi nyo ndak amuah basalawat. Itulah orang yang paling kikir, kata Nabi. Ya kan? Baru sudah itu kikir dengan uang. Ya kan? Ada lagi para jamaah. Kalau iyo Nabi tu ka ditiru sadonyo, Ustaz. Nabi tu kato buya-buya, kato kiai, kato tuan-tuan guru, bininyo sambilan. Kami ciek baru. Kalau iyo ka maniru Nabi, tu ditambah lapan lai. Ya kan? Ado urang bapandapek model itu. Kita harus mangaji lagi. Nabi babini sambilan tu baa? Ya kan? Bagaimana sejarahnya Nabi itu sampai beristri sembilan? Bukan sembarangan. Beliau beristri satu lagi, Pak, setelah istrinya meninggal. Bacalah sejarah itu. Meninggal Ibu Khadijah, baru nikah Nabi jo Ibu Aisyah. Kalau Muhammad nan kini sehat jo bininyo, baru nyo bini ciek lai. Di Sungai Rumbai babini. Di Sungai Dareh babini. Ya kan? Di Tiumang babini. Jadi, setelah meninggal Ibu Khadijah, baru beliau menikah. Hanya Ibu Aisyah itu istri beliau yang perawan. Lah duo itu tu, ah. Nan tujuah lai sia, Ustaz? Itu janda-janda yang suaminya pergi perang bersama Nabi, meninggal syahid fi sabilillah, anaknyo ado batigo barampek, disuruah dek Allah manikahi jandonyo tu untuak mamaliaro anak yatim. Nah, jadi apak kok ka manambah salapan lai, cari jando-jando nan kamatian laki, anaknyo ketek-ketek limo. Ndak ado, Pak. Bapahalo, Pak, mamaliaro anak yatim. Iya kan? Nah, ini. Urang mudah sajo manjawab, Pak. Baa mangko babini ang ciek lai, ambo maniru Nabi. Tapi ndak dia pelajari dengan tuntas. Kalau kita bisa begitu, beristri sampai sembilan, tapi yang kita nikahi janda-janda yang suaminya meninggal, kita memelihara anak yatim, ada yang lima, ada yang enam, ah, itu mulia, Pak. Ndak diberangi anak yatim tu doh. Ado urang bapak tiri, Pak, marasai anak tiri tu nyo tangani. Iya kan? Nah, ndak dia pelihara, tapi dipukul. Malah ada kemarin di media sosial, nyo ampeh-ampehan, Pak. Sekarang sudah ditangkap bapak tirinya itu. Iya kan? Kepada anak kecil, dipukulnya seperti memukul orang dewasa. Iya kan? Ah, itu yo jadi mandeh, ado mandeh tiri, ado apak tiri. Tapi Nabi beristri memelihara anak yatim. Biayanyo dari ma, Pak Ustaz? Di zaman Nabi itu ada namanya Baitul Mal. Zakat-zakat orang Islam ini dikumpulkan. Itulah yang diambil untuk membiayai anak yatim tadi. Iya kan? Ado awak kini, Pak, lah takumpua zakat urang untuak anak yatim tu, hanyo abihan dek pangurus. Ah, coba bayangkan, Pak. Infak-infak orang untuk anak yatim, ado nan maurusnyo. Apa urus ko mamakai untuak inyo? Nan anak yatim terlantar. Manyantuni anak yatim tu ndak ari rayo sajo, Pak. Kalau dapek kini, Pak, harus ado santunan anak yatim tu tiok minggu. Sudah tu tiok bulan, sudah tu tiok tahun. Tiok bulan ah, pambayia uang sekolahnyo. Tiok minggu ah, pambali barehnyo. Sakali satahun ah, untuak mambali sapatu, untuak mambali baju. Kalau sakali satahun ari rayo se, ndak makan anak yatim tu, ndak sekolahnyo. Ya kan? Ya, harus sama dengan anak kita. Anak yatim itu anak kaum muslimin yang ada di sekitar itu. Nagari Salak, ciek nagari, atau dipaketek ciek jorong. Seluruh anak yatim yang ada di jorong, tadi, Padang, tadi, Rumah Padang. Seluruh anak yatim di jorong Rumah Padang itu tanggung jawab kaum muslimin di Rumah Padang. Kalau sampai manangihnyo ndak makan, manangihnyo ndak babaju, manangihnyo ndak ado baju ari rayo, maka orang Islam sekitar itu berdosa. Jadi, nama nan babini ciek, ya kan, ingin babini sambilan, cari jando-jando nan banyak anak yatim. Lai tadanga dek Apak tu? Ai ko nan gadih jo dicari. Ya kan? Ya. Itu. Itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, ibu bapak, kalau awak sarupo itu, nanti maniti sirat, maniti siratal mustaqim, bakaja-kaja jo Nabi. Tapi Nabi indak bisa didahului, Pak. Tapi jarak urang tu jo Nabi saketeknyo, Pak. Nyo tanyo dek Nabi, "Kenapa engkau bisa di belakang saya? Baa mangko bisa hampia samo jo ambo? Nan dahulu masuak sarugo ko ambo," kato Nabi. "Ambo mamaliaro anak yatim, ya Rasulullah." "Benar," kata Nabi, "benar. Patuiklah. Karano urang nan sayang jo anak yatim, samo jo sayang ka ambo. Kenapa? Saya dulu juga anak yatim. Akan sama dengan saya di sorga, seperti telunjuk dan jari tengah." Bergembiralah, Pak, nan mamaliaro anak yatim, walaupun ndak di rumah awak, tapi di panti asuhan. Limo urang anak yatim ado di panti asuhan, awak manangguang biayanyo tiok bulan. Bakaja-kaja nanti maniti sirat, ampia samo jo Nabi. Dalam sarugo bagandiang duduak jo Nabi, sarupo tumbuak tunjuak jo jari tangah. Ya kan? Jadi barabuiklah kito manyantuni anak yatim. Jadi yang intinya beragama ini, bapak-bapak, menjalankan sunnah Nabi. Ya kan? Kalau kito ka ulang tahun kan Nabi tu ndak ado manfaatnyo doh, Pak. Bab itu, nyo lah dijamin masuak sarugo. Galanyo ndak ado Datuak Marajo Nabi tu doh. Habibullah. Apo itu Habibullah? Kekasih Allah. Iko gala tuanku karajaan kan, macam-macam gala urang ko, Pak. Iya kan? Di Allah ndak paralu gala awak tu doh. Datuak Marajo Batungkek Ameh, tuanku karajaan, Malin Rajo Intan, ndak ado guno di Allah. Nan sayang Allah tu sia? Orang yang paling baik akhlaknya. Orang yang paling pemurah. Ya kan? Sudah tu alai, nan ka kito tiru dek Nabi, beliau tidak pendendam. Jadi kalau ibu-ibu pernah disakiti orang, lupakan saja. Jangan berniat membalas. Di mudiak, Bu, kalau ado urang disakiti urang, dek sakik atinyo, ndak ka sasek pantau ka ladang nanti. Babayia utang. Ndak lalu dandang di lauik, didarek den tanjakan jo. Ndak bisa jo nan kasa, jo aluih den karajoan jo. Itu namanya pendendam. Pendendam itu menyakiti diri kita. Bukan sekedar menyakiti diri orang. Karena apa? Kita yang pendendam, kalau batamu awak jo urang tu, ati awak ndak lamak ka inyo. Atau jadi panyakik. Nan kanai di dalam hati. Hati tu bahaso Latinnyo liver. Kalau acok awak mandandam, hati sakik, liver sakik, nyo mangareh. Kalau mengeras hati itu, muka kita akan pucat. Akhirnya liver itu pecah, kita akan mati. Jadi, kalau ado urang manyakiti awak, maafkan sajo. Baa caronyo, Pak Ustaz? Kalau ado urang manyakiti awak, undang pulang makan. Buek gulai bawang. Iya kan? Tanak nasi bareh Solok nan sokan anak daro tu. Tu goreng baluik, buek randang ati. Diundangnyo pulang urang nan manyakiti awak tu. Ada orang yang melakukan itu, ada. Ibu Zulaikha di zaman Nabi Yusuf. Orang yang menggunjing dia, orang yang membuli dia, orang yang menyakiti dia, diundang pulang, diagiah makan. Ada petunjuk Al-Quran untuk itu? Ada. "Wa yadra'una bil hasanatis sayyi'ah." Balaslah kejahatan orang dengan kebaikan. Nah, mudah-mudahan kaum muslimin yang terhormat, pertemuan kita malam ini diberkahi oleh Allah. Kalau ado nan salah, bapak-bapak, ibu-ibu, dari penyampaian saya, saya mohon maaf kepada seluruh jamaah. Lai diagiah maaf ambo, Bapak Ibu? Jamaah ndak ado nan salah. Jamaah semuanya dimasukkan oleh Allah ke dalam surga. Amin. Ya Rabbal. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.